ជាបឋមខ្ញុំប្រកាសណាខ្ញុំបាទខឹមវាសនាសូមលំអរកាយក៏ប្រកាសបង្គំប្រគុណម្ចាស់ព្រះថេរានុថេរៈគ្រប់ប្រងដែលប្រងកំពុងតែតាមដានស្ដាប់កម្មវិធីផ្សាយផ្ទាល់នៅពេលនេះជាទីគោរពសក្ការៈសូមគោរពជំរាបសួរបងប្អូនទាំងអស់ដែលកំពុងតែតាមដានស្ដាប់កម្មវិធីផ្សាយផ្ទាល់នៅពេលនេះជាទីគោរពរាប់អានខ្ញុំសូមរំលឹកអំពីបំណងរបស់ខ្ញុំតាំងពីខ្ញុំចាកចេញពីគណៈបកសំរងស៊ីមក ទីមួយខ្ញុំបានច្បាស់លាស់ថាខ្ញុំមិនអាចប្រើគណៈបកសំរងស៊ីដើម្បីសម្រេចវត្ថុបំណងដែលជាផលប្រយោជន៍របស់ប្រជាប្រដ្ឋសោះឡើយខ្ញុំបានគិតអំពីលក្ខណៈនៃធនធានមនុស្សនៅក្នុងគណៈបកសំរងស៊ីដែលត្រូវបានស្រូបទាញដោយលោកប្រធានសំរងស៊ីផ្ទាល់ ខ្ញុំមើលឃើញថាខ្ញុំមិនអាចយកគំនិតទស្សនៈរបស់ខ្ញុំអំពីការកសាងធនធានមនុស្សឲ្យមានលក្ខណៈបែបណានោះយកទៅបំពាក់នៅក្នុងចំណោមមនុស្សដែលស្រូបទាញដោយលោកប្រធានសំរងស៊ីសោះឡើយពេលនោះខ្ញុំច្បាស់ខ្លាំងណាស់ថាការបង្កើតគណៈបកថ្មីគឺជារឿងចាំបាច់ខានមិនបានសោះឡើយហើយសម្រាប់ខ្លួនខ្ញុំផ្ទាល់ ចំពោះការយល់របស់ប្រជាប្រដ្ឋអំពីអ្នកនយោបាយដែលគេហៅថាអ្នកនយោបាយជើងចាស់ជាអ្នកនយោបាយល្បីឈ្មោះជាធនធានមនុស្សពិតប្រាកដដែលប្រជាប្រដ្ឋខ្មែរត្រូវការសម្រាប់ខ្លួនខ្ញុំផ្ទាល់ខ្ញុំយល់ថាមនុស្សដែលប្រជាប្រដ្ឋចាត់ទុកទាំងនោះគឺមិនមែនជាធនធានមនុស្សពិតប្រាកដសម្រាប់កសាងប្រទេសជាតិឡើយ ខ្ញុំមើលឃើញអញ្ចឹងទោះបីជាប្រជាប្រដ្ឋទូទាំងនគរគាត់បានមើលឃើញថានោះគឺជាធនធានមនុស្សពិតប្រាកដក្នុងការកសាងប្រទេសជាតិជាអ្នកល្បីឈ្មោះជាអ្នកស្នេហាជាតិតែសម្រាប់ខ្លួនខ្ញុំផ្ទាល់ខ្ញុំមើលឃើញថាអ្នកទាំងនោះមិនមែនជាធនធានមនុស្សសម្រាប់កសាងប្រទេសជាតិឡើយហើយការយល់របស់ខ្ញុំតាំងពីពេលនោះ រហូតដល់ឥឡូវហ្នឹងមិនដែលប្រែប្រួលសោះឡើយត្រង់ប្រជាប្រដ្ឋគាត់យល់យ៉ាងណាជាការយល់របស់គាត់វាគ្មានឥទ្ធិពលមកដាក់សម្ពាធឲ្យខ្ញុំយល់ផ្សេងពីការយល់របស់ខ្ញុំឡើយហើយខ្ញុំច្បាស់លាស់ថាការយល់របស់ខ្ញុំវាត្រឹមត្រូវដំណើរនៃការជួយមនុស្សរបស់ខ្ញុំជារឿងត្រឹមត្រូវ ត្រង់ប្រជាប្រដ្ឋគាត់ទទួលយកឬមិនទទួលយកវាមិនមែនជាការទទួលខុសត្រូវរបស់ខ្ញុំឡើយហើយក៏វាគ្មានជាសម្ពាធអីមកដល់ខ្ញុំក៏សោះទីដែរខ្ញុំដឹងថាកំណើតរបស់ខ្ញុំជាកំណើតអ្វីមានតួនាទីអ្វីដូចជាព្រះអាទិត្យអញ្ចឹងគឺមានតួនាទីអ្វី ព្រះអាទិត្យនឹងគឺដឹងច្បាស់តួនាទីរបស់ខ្លួនកាលណាព្រះអាទិត្យបានដំណើរការតួនាទីរបស់ខ្លួនរួចហើយអ្វីៗទាំងអស់ក្រោយពីការងាររបស់ព្រះអាទិត្យរួចហើយនោះមិនមែនជាការទទួលខុសត្រូវរបស់ព្រះអាទិត្យឡើយពេលដែលខ្ញុំច្បាស់អំពីលក្ខណៈនៃធនធានមនុស្សដែលស្រូបទាញដោយលោកប្រធានសំរងស៊ីនៅក្នុងគណៈបកសំរងស៊ីដែលខ្ញុំចូលរួមព្រោះខ្ញុំមិនពេញចិត្តជាមួយនឹងការដឹកនាំរបស់រដ្ឋាភិបាល ខ្ញុំច្បាស់លាស់ថាត្រូវបង្កើតគណៈបកថ្មីព្រោះតែហេតុនេះហើយដែលខ្ញុំមិនបានហៅមនុស្សក្នុងគណៈបកសំរងស៊ីឲ្យមកចូលរួមជាមួយខ្ញុំហើយថែមទាំងក្រោយមកនៅពេលដែលពួកគេខ្លះមានការអន់ចិត្តជាមួយនឹងលោកប្រធានផ្ទាល់ហើយនឹងមនុស្សដែលនៅជុំវិញលោកប្រធានហើយគេពួកហើយពួកគេបានណាត់ខ្ញុំដើម្បីទៅជួយគ្នា មានការចូលរួមជាមួយនឹងចលនាថ្មីដែលបង្កើតឡើងដោយខ្ញុំផ្ទាល់គឺចលនាគណៈបកសម្ព័ន្ធដើម្បីប្រជាធិបតេយ្យដោយសារខ្ញុំស្គាល់ពីមនុស្សទាំងអស់នោះច្បាស់ខ្ញុំមិនដែលសូម្បីតែម្ដងទៅជួបពួកគេពីព្រោះខ្ញុំដឹងថាលក្ខណៈនៃធនធានមនុស្សដែលខ្ញុំយល់ថាជាធនធានមនុស្សសម្រាប់កសាងសង្គមមិនមែនពួកនោះឡើយពួកនោះគឺមិនមែនជាមនុស្សដែល ចូលរួមកសាងសង្គមទេពួកគេគ្រាន់តែមានការអន់ចិត្ត
chưa mùi nâng lục bật thiên đa xa bác bò đào pháp bà giáo tọc luôn rồi bọc kê tay bà nọ khăn nông chất rồi bọc nhóm đài trong chùi bà chìa bà rọt bật bà gót trong bà đò lọc cả bật bà gót áo bà chìa bà rọt trong cái miên chất ảnh là tới chỗ ruộng cho mùi bụi nụ đôi mà nụ đài miên sát trời ruộng bác bò pháp bà giáo tọc luôn tựa chanh bị bạ lời nế chìa tật chất rồi bọc nhóm cả dù rồi bọc nhóm chùm bụi thôn thiên mà nụ nơi khăn nông cần hạ bạ xăm rèn xì bần tốt mà tiết trong dô lòng bì rập biếp nơi ca chùi mà nụ nhóm bàn cất trái thị bì chà nà chả hơn nhóm dô thà vì ọt miên nẹ nà mà nẹ nơi khăn nông lúc ni miên xa mặt tập hiệp tôi chùi mà nụ tôi chùi nẹ đột tây ở bàn dạy cái đây sọc xa lời các chuỗi bắt đầu xong rồi ạ, khá, tụi bây khăn ông cầm đặt nà cả đời, chuỗi ao từ chia sai thay cả đời, cuộc sống vui tha, mình ai chuỗi mình luôn ao bàn, sẽ cái đây sọc pin bờ bầu khăn ông chỉ vật bảo buộc kia lại, miên tài cả bắt đầu chia mê rin, rồi chia mù lật hàn, khăn ông cả trai đi bị chán nà tì, đại ai phu ai mình luôn ai chui khuôn anh bạn hai thám tiếng ai chui đó sừng cung chết chui đó sừng cung khang cài bàn tiệt phong trong duol thành chẳng hai ca duol pi chấm non nô cứ chấm non đặc chấm chén bị cái nạp bạ xăm đường xí rồi hốt đó lấy mình đại bài bùa sao lời trong tập bàn kì vi bà hà giang chán năm pi ca chui rồi bậc nhóm kì thạc nhóm mình bàn chui ở vậy đó bây giờ bỏ tê cứ miên tài dây ạch bàn ca lại lại rõ thang ngay. Tại khi nơi tệ kết dàng cho bàn loa không chất rõ bọc nhóm ai khi nhóm không biết là vậy xong say lưu ca dù rõ bọc nhóm lại nhóm nơi tệ tha ca chui mà nữ bật bật gót cứ chui bắt đoàn mù lật than cái nông ca trái riêng bì chà ná ai mà nữ đâm bây ở quát miên mù lật than mà ca chui hồn ảnh hơi khai tư chìa mà nữ ai phương chỉ tìm bưng đoàn nẹ đồ tây tiệt phòng ca chui bắt đoàn mù lật than cái nông ca bị phía mình men chui mà nó ao chừa mình men chui mà nó ao đà tạm dừng cứ đòn mù lật than trong cả bị phe cứ thưa ao mà nó ai miên mù lật than trong cả tụt tôi chụp mùi nâng cả bọc ra thằng lại bị càng cay ai chui cướp cồng khuôn ai mình ao bật bật âm bừa cọ ai cất trái đi bị chà na bốc vị phe hạt phò cất cầm sát chân ông mặt đâm bay bầm mà mưa lật tập phò tầm ná rương đã nâng thơ cát lãng nợ bê kháng mục đã bia cư chìa mù lật than xâm rạch đọt trăm thơ nâng xâm khăn bằng phót xâm rạp chỉ vật ruột nơi bà chạm thằng ngày rồi bao dương mà nẹ tốt bây chìa miên mà nụ chả ơn kê nì dây tiàng bằng biên khá lạc tớ tiàng ca dù lạc khó khá lạc tớ thà cá bắt đầu mua lợn than công ca trái thì bị chà na bẹp đôi khi nhom dồi ní hơi nước nhom cầm bông tết vừa sập ngay cứ chia riêng ắt bàn cả bàn tay sầm rạp nhom sang ngọc tham nhom mưa nghi mình đu từng ono nhom dồi tha sắt tay chỉ mình đu ắt bàn cả sắt tay mình đu rồi mình đang chỉ cô nè na tê cá nó chia mình đu rập bài tạm chạm nó ba sơn na chia mình đu đại bẩm biến nhom dồi tha vì cứ chia mình nó khô chia mình nó thọc tiêm có bàn tay bơ kia này dễ tiếng mình vô trong giờ thay chia mình nó đã là nguồn khai cứ chia mình nó cầm bạch cầm bọc mình nó ắt bàn ca rồi bàn tạm chạm khăn sắm đáp luôn các nhóm trong vô chấp ba thắc nhóm mi lại cái nào chậm lại copy mình nó thằng ono đôi chân này bị sắm đây rồi bỏ bọc cột thằng ono miên tầm lại ở vậy mà cắt cái đây khi bàn lại bộ kia mình đăng tha đầm lấy nấy bịa sầm dây rồi bỏ mình nuôi mình nẹ mình đôi khi nia tê mình men mình nuôi miên mọt muối đầm lấy nấy bịa sầm dây đôi khi nia lại phụ kế chả ơn bà bịa tha chăm cái chuối quan trò rứ chăm cái chuối bay bà hà từ lưỡi cầm na đài kê mình bình chật đó kế kết tha cả nam miên mọt chả ơn con ông ca ao đầm lấy rừng ở bảy muối rứ có
miên mọt tràn không cao vay bà hà từ cổng nà mũi cứ miên này thá cứ cổng nâng bia trầm trời cả nà kì quam trò hai cổng núc mình trầm trời cả nà kì bê bà hà xâm rạp ca dùa bọc nhóm nhóm dùa thăm mình chẳng tì ủ tì ho thá cập bật cổng cập bật tầng ọ mình miên tầm lại xa mạng hình lại bà cập bật tầng ọ bì miên tầm lại xa mạng hình vì mình cập bật này kì lụa tầm lại mà bọn riêng bì bọn riêng cập bật khá lụa tầm lại mà mơn bì mơn mọt mà nước cả đôi kia mọt mà nước là cứ sầm đầy mà thay mà cứ tha ba mà nước nâng nì dây tha mạch ta đọa cổ mũi cứ bịa sầm đầy nó vì miên tầm nguồn đòi sao mà nước nâng chìm nước trăm trơ mà nước nâng vì miên credit đang bị dũ mà hơi mà đá nì dây bịa đây mình bật lại hai mọt mà nước là tôi bây bỏ mổ kia mà mình liền nhẹ cái đây ta chếp ta chọc dây thứ đôi kia nâng mà đó luôn tha ô viên chơi viên cho miền ban ca miền ban ấy vận tải tầm lai rư tầm nguồn này bịa sầm đầy rồi bảo bộ kí miền ban xem mà nông plong cho mà mót từ cái nông bạc giả cá phong vì miền effect ấy mình tới đây vận tải sầm ráp sầm đầy rồi bảo bộ cổ đại đại sa tầm lai này bịa sầm đầy rồi bảo bộ kí sầm đầy rồi bảo bộ kí mà mặt biết thung nguồn á tại mà nuốt miền cá phong chỉ làm tham mót mà nước muối miền tầm lai bận cái này đó là sao chẳng hai bạn chờ chờ anh ta kia bỏ mồ lúc này ta vay thần đi vay thần nụ chăm kia quam trô gồm ấy đau kia mình bạn kết bí thật ta luôn kia nước chìa mình đúng miền nằm lại bằng nà mình đúng chẳng cái nhóm xâm rạp cái nhóm nhóm đáy miền là rõm tư ta tha ta chế phong bí bước nhóm dù là tha cái nhóm đó tầm lại bị chẳng buồn mình đúng bạn năng cả năng cái nhóm ủng bạn tha biết ta xế xe môi máu hai cái nhóm dốc bịa sầm đầy nâng màu nỉ giấy rồi màu chloe to trong miền là rõm thang trong áo tầm lấy bị phong bị prove ăn miền tầm lấy ấy thật nhầm cơ thể lực lên tay bịa rồi bao bọc cô nâng trong sự kết khơi tha nâng nông sùng cung khăm ái mà nút miền ca phong cho lõm tam bọc cô nâng ạ chỉ bịa đại kê bà tu thơ dù chỉ bịa ạ thăm mà này dùng bị ấy đã bằng hai anh bị ca dù là khó rồi bọc chế bọc nông sùng cung nâng hai vị trời ban prà đòi bậc cô đại chia bậc cô đại không miền nằm lại các bạn ta bịa nâng cứ chia cầm đặt bạn nâng cứ chia cầm đặt cái prà trong sùng cung tràn trong nấc nông chợ tha bậc trong túc ở cầm đặt nâng việc bài sát việc ai thu ở bậc chia prà đại tự tu ban cầm đặt nâng quạt căn tại chia rơi phong khóc chỉ mới nâng cầm đặt nâng tự tiệt tiếp trong lược do bịa nâng màu dày mình men pru tái nô cứ chia bịa được bao bậc cô đại khi nhóm vô thang ở tầm lại nhóm khơi nhạc là kì prang chê prang tha prang thua mấy ở khi nhóm tọp nhóm nức nông chất tha quan tạc nhóm chê quan tạc nhóm vô tạc bọ xa rái rư bình vô tha cổ nâng dễ khó dễ ấy nâng kì mẹ rõm xa bái chật bì bố kê đôi thắt tao ngờ liếp dương bàn bà nét bịa rồi bỏ kê nâng cứ kê dễ tha dương mình đo kê đi bạn là quan là dương chê kế nó có kê sợ bài chật đấy, đã chạm bài từ xa, quan là chê kế có sợ bài chật đấy. Xua thật ta, kê tự tu, khăn ông chật bỏ kê, bởi bộ mà nó khói, bởi mình tự tu chỉ bị xâm đầy ở dương lưu ấy. Tại khăn ông chật bỏ kê, kê đăng luôn á. Thật ta kê hằng dương bị nạt lại diện. Bởi dương quan, bởi dương mình chạm bài từ xa, không quan là chê có bị ổ ở đây nào. Hay bộ kê, mà nó có bởi phết nâng, mình đài đó. Miên là rõm, tư toàn khuôn anh đi đôi khi bà bịa tha dương cát mà chỉ khám ai dương thấu chết sẽ lành khám ai dương thấu chết miên mốt tận nạp hiệp chỉ khám ai kê ơn miên giấy tha dương cát mà chỉ khám ai miên sợi miên sợi miên sợi đây chỉ cường thưa dương miên là rõm tha dương miên mốt tận nạp hiệp lưu nẹ đồ tây lưu chết sạch đồ tây nụ tê kê khuôn đạp ra tha dương cát mà chỉ khám ai dương thấu miên mốt tận nạp hiệp chỉ khám ai dương trâu chui lược tầm càng kia kia ở miền dậy tha ta hai đầu vây ban chì dương từ lược tầm càng ta dương miền ở vây để cua lược tầm càng cứ ở miền dậy chẳng ai kia dậy tha dương dịch khmer dương thời từ lược tầm càng khmer ba dương dậy tha dương dịch khmer từ lược tầm càng khmer nhưng mà dậy tha bộ dương dịch cái dương thời từ lược tầm càng cái bộ dương dịch prun có dương thời từ lược tầm càng prun vì bộ dương cứ dịch bộ dương mình đúng chẳng cứ bình chân khuôn anh là hốt. Đặc nhóm dễ thầm mình đúng tất cả mọc bình chân khuôn anh cho vậy. Vì anh miên ấy trở áp bí vọt tỏa từ một tiết tế.
mình ước toa tai miên là rom tha khuôn anh chìm nuột bàn cãi mưa khơi ta si đây si đây rồi ngày về bàn cãi toa ta mưa khơi miên cá tư toa nâng khuôn anh ăn chật nâng khuôn anh sập khuôn anh tự miên chìm nuột không cả bị vật bà chlương pin chật chìa chlương bà prun pin chật chìa prun bà mình ước atma này yếm pin chật nâng phía atma này yếm rồi bà khuôn ta ơi xưa thật ta mình ước miên cá bị vật thế nè hai mình ước chẳng ai kí pra sầm đây kí bà pi tập pi mình đã kết bị làm lại rồi bà khuôn kia thì bà khuôn nhom vinh bà khuôn nhom mình là nát đó khuôn khuôn nhom mình kết làm pi làm lại này khuôn là bà khuôn nhom ban kết khuôn ban là nát đó chiêm niệm mà đài rồi bà khuôn nhom bây giờ khuôn nhom bật bật ở vây mũi đầy vô thầm mình trăm trớ khuôn nhom như là rõm tha vì cứ chỉ cả bà mạt đó chiêm niệm mình khuôn là bà khuôn chuôn cá rương khla đầy khuôn nhom vô tha vì mình mến chỉ rương ác sẽ là thua phong xâm rạp nhẹ đợt tầy đâu chỉ rương đầy dương chết dương đằng âm bí bánh hà đầy chỉ phát bởi giói rồi bỏ mình đủ tu tơ nợ bên đầy nhẹ đợt tầy mình đằng rương ba em nâng xâm rạp nhẹ đợt tầy nhưng đây sẽ ngóm sáng nghiêm cái vô tha bí mình chỉ rương ấy khó chú không tì bần ta xâm rạp luôn khi nhóm tốt khi nhóm miên là rõm tha khi nhóm miên ca khó chú không chấm bố nhẹ mà đài chiêm nhẹ chiêm lụ chiêm nhẹ miên quân rồi bỏ khi nhóm bí bút không niêm chỉ nhẹ đắng không miên là rõm thắc không ăn miên sờ lật thò đại không mình tranh tập làm nhẹ đôi tay đó cả vô là bọc nhóm hơi nâng cả bò trâu là bọc nhóm bị miên chìm rơi không bị mình đôi tay ngay chẳng thua ở nhóm nâng bia không bị nhẹ đôi tay chẳng tới cho mình ai cho luôn nữ chìm mùi nâng nhẹ đôi tay đòi phút luôn anh bạn lại không chất là bọc nhóm được nhóm vì mình trâu chỉ mùi nặng nề đất tây rồi hạ khi ông phút luôn này ban lại chẳng bằng khi ông trở thành nông niêm chỉ chuẩn bát đề vót miên chiêm cho chỉ nề bát đề vót tầm bông đai bằng phật cứ mình ai luôn nơi nông cua sa ban đi bị pru viêm ai mà đâu nam mình nề máu cát máu chia chuẩn bát đề vót ở mà cua sa thế vì sao ta cát nơi nông cua sa này mà đâu thâm na đã bình chẳng bộ kê tự tự bát đề vót nơi khả năng cát nơi bây đại kỳ ở tầng miền là rõm tư mà đúng là khả năng cổ xa rồi bảo kỳ phong à rõm bài bình đi mẹn khá dối lên á rõm à rõm bài bình đi chúng ta bắt tăng bì chúng ta đang luôn thật chúng ta chỉ là nà chúng ta miền cầm đập xe bì mà đúng thỏa mà nà cứ chúng ta bắt loa tha chúng ta đề bỏ tầng lái mà ai cho luôn nơi khả năng cổ xa bán đi bì bố đôi khi em dây thằng đam chân vì ẩn miên bị ná cát máu bạn để vót mà khổ xa thế việc cát máu tập bạn để vót tại ấy cứ việc tương môn kế cứ khổ xa này rõm cứ nhìn chân mỏng đó nhóm căn là chữ ba âm pi đầm lầy nay miên nẹ miên cầm đập sến rồi háo cho lừa mù lật than mà nẹ xì cả mình men cho lừa mù lật than cầm pì cho nơi lừa mù lật than ao vạt rồi bọc bẹ rưu cho nơi lưu mù lạc thán xâm đầy rồi bỏ nẹ bà rạch cái đó dừng dậy chẳng ta chưa xâm đầy rồi bỏ nẹ bà rạch nè bần ta cho nơi lưu cầm nịch rồi bỏ luôn tỏa kram ca bị phía nơi mà nẹ sĩ ca chi mà nụ bí bù mà nụ miễn khu các bạn bằng ca ở bàn nơi thoa mà xây nha đã chỉ tụ tới cái hỏi thăm mà nẹ sĩ ca ca kết khó rưu trớ cứ bà ai tự lưu mà nẹ sĩ ca rồi bỏ luôn ai tỏa mà nụ đã cho nơi lưu mù lạc thán mà nẹ sĩ ca đã bày rõ khương khó trớ ta anh ta miên cầm đất khó kì bây giờ miên cầm đất khó kì trở bàn chuẩn xa mạng như rê rong ta mình chạy em khó nó mà nó đại ca bạp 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 sắp ta chìa mà nó ất đá kết âm bì đầm lại rồi bọc luôn ta anh ta bình chất âm bì à vây đại chìa luôn ta hỏi nâng vây đầm lại chìa bà cháu vì chìa rương thoa mặt nà nhóm ta tuôn à rõm nâng dư nà hai chẳng bàn cái nhóm chênh mau bì cả nạ bạ xa mạng xí cái nhóm mình bàn nuông mà nước sông bay tâm mà nẹ đại nhóm khơi tha vì miên lẹ cả nạ khó nhóm mình giấy đó mà nước tu tơ nông dân cung khăm ai thế khi lùa bóng ôn bị bạc cọt sầm quan nhóm thì giấy tập pin nẹ đại tranh pin cả nạ bạc sầm quan làm bay bây chia tập tài tới cho pin pru nẹ đại đáp cả nạ bạc sầm quan làm bay bây chia tập tài bộ kế bàn sáng kết khơi mà nước thằng ở nông cho bà dân nhóm giấy nông ruộng vùng thôi không biết là nào mỗi đôi nhóm chênh bình cái nạp bạc xâm phu anh ta ớt đôi khi nhóm cao bị chênh bình cái nạp bạc xâm xí
Nhóm trên bị nạp bạc xâm xí nhóm bạn đài hai bị nạp mùi thế. Ất xa. Mình đài tốt ta xa. Là hốt đó mình đài nó mình đài là hốt đó hai. Cũng xong bây tả nẹ nữ. Không có nạp bạc xâm xí. Xong bây tả nẹ nữ kêu nạp bạc xâm xí. À rõm chi nẹ chuối Ất bằng cát ba nơi giả ca mà phiếp nạp mùi ta hai nẹ đợt tay xa. À rõm bỏ nẹ chuối. Vì Ất. Vì Ất nó mong à rõm bỏ nẹ chuối đài bỏ kì. Vì Ất miên à rõm trô. Đó bây giờ Ất ta hai kê mùi ta xa. Đại việc khó bị nẹ để tranh bị gần áp bạc xâm phân nằm bây bà chia tập tay. Nhưng khơi ạc là thở cái này bắt nặng. Hồi hai tập bổ mô các bà cái này mà ô áo chung chết ngon chăng à. Nhưng ta ô chăng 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 vậy anh phong. Hãy khơi mưa anh khó bị nâng. Chẳng bằng khiêm dừng kết khơi. Bụi nẹ tranh bị gần áp bạc xâm phân nằm bây bà chia tập tay. Nhưng khơi chẳng nói kia bà hào ông thông thông á. Tí mùi. Nẹ để tranh bị gần áp bạc xâm phân nằm bây bà chia tập tay. Tí mùi kì lò chân nhầm. Thế nào có lò chân nhầm mày. Sắp ta lò chân nhầm thằng ọ. Ủa tớ dậy đam nhầm à. Cho nâng miền này ta bị lò. Tí bí bị chè chân nhầm. Sắp chè chân ọ. Hai đam bay lò chân nhầm. Đam bay chè chân nhầm. Cứ bị thở thư rương môi đá chê chậm thôi bà hông thông mà. Cứ bầm bạch quân nhầm. Bầm bạch quân mong. Cứ tha. Bí nhớ tha vì ọt mình chè ấy bị nhầm đi. Anh khá. Mình dậy đam thằng ọt chè thế. Vì như ta chạy ta rừng khỏa tiết nó. Cả bên nơi không dùm bọn nó. Nhóm ta ư. Nhìn chấn. Ta ôi nẹ quam trò dùm bọn nó. Quam trò viết. Bộ nẹ quam trò dùm bọn. Cả ư sắp chiêng phía rồi. Chia mà nốt đem bên sẵn đàn khá nhóm. Sẵn đàn nhóm sổ màu. Hai sẵn đàn khá nhóm đang xếp với ta sẵn đàn biếp mạch. Hai ta quam trò viên dây liệm trong trong. Chẳng bắt nhóm chờ dây liền. Phạp nẹ quam trò dùm bọn nó. Tha. Xua nẹ chân vì ảnh phí tịch mà. À tại vì dây cho như láng á. Xua tha. Bong bong. Nhâm xua bằng anh. Mới bằng anh dây. Ở ọc bị rương không chật vào bằng anh mới. Bọn anh chô mò. Không có nạp bạc xâm phòn á. Bọn anh. Ở miền bán trẻ ấy bị bong về sân án. Tại bục nhau mà mình chui ấy ná. Nhưng mà mình chui lôi chui cãi tê. Còn anh dây bị rương chui lôi chui cãi. Rương nâng bị cặp bạch cặp bọc. Vì mình chỉ rương tu tơ từ tiệt. Đôi chân ấy trong dây. Ông bị thà ta bọn anh cả châu mau sầm phan nằm bay bị chết rái bọn anh bắt chết hay bị bom sơn nam tự vậy cú tha việc kẹng mong lại nè việc kẹng đó mong bị phố đam bay vậy thằng nhom mặc ra đam bay vậy thằng nhom nâng mình chết hay là viết viết thở tập bầm bát lại nè mùi hai chỗ nhom chết nâng không chết tha hai chỗ bơm bầm bát côn kia bài nâng thở nó viết chìm nâng lọ tận nà rồi hả hai mưa lẹ cả nạ bảo viết à mà nước việc buông ở chê kia việc say kia cá bên đây cái nông bạn nông ấy nâng rồi hai bị tập rùm kia bị tự tan chăng nhom tha ôi anh chăng chăng xóa nè hồi mà chàng vay nhầm tôi nhầm tha đôi ót nhầm tha đôi mình đăng chia cả lại na nhầm bị phiền cho bị phiền lái nhầm tha đôi mình đăng cả lại na để tha phụ vi anh plan nhầm bàn nhầm tha bộ bàn nhầm cháo ok em plan nhầm bàn ba thấm tàu vay vậy tha nhầm mà khoản chàng cho hồi plan nhầm bàn nhầm tha đôi ót bị tiếp đôi chia rồi lột tsunami máu chứ một đoạn cái đèn mà nút thoa mặt đá rất rồi khởi lộc xin mì máu hãy cái khởi nhầm cười cái tháp Vietnam mạch bằng rốt lộc xin mì máu ai nó nhầm khởi kiểu lại vay bộ Vietnam anh chơi nhầm chơi kết nông trận kết tới nhầm khởi tận nục bay nhầm thắt đôi mình đang rốt tận nè sầm rạp kết rồi lộc xin mì tay sầm rạp nhầm miên tận nục bay nhầm miên tận nục bay kháng vì ớt thưa ai bắt đâu nhầm mỏng rồi lọc xuống nằm mi trong buồng kế ta khi nhóm lọc bay nâng tục nhóm mình ao ba hà nâng mỏng tí mùi nhóm miền là róm tha nhóm miền róm á nhóm prà biết miền róm bông bông tập biết nhóm miền róm cứ phiền lắm á nhóm miền róm mình nuôi chia ăn á cái nơi trầm cái bàn chẳng cái trở prà biết tha nhóm cất thả ở đây nhóm chặt tục thả vận tải sản phẩm nhóm miền là róm potter róm đôi khi vậy tha nhóm vua tha nhóm kết tha cốn chỉ mình tục kết đấy nhóm vua tha nhóm kết tha nhóm chặt tục tha đặc biệt nhóm tha nhóm miên là rom tha nhóm miên rom á ta chẳng miên rom biết khla vậy đặc biệt nhóm kết rồi cứ chặt tục tha ở tòa này mình nói khoan là chặt tục tha rồi kết tha nó và bạn kết hay và bạn kết khứ người ta đừng na khó đừng na trở nữa nhóm miên là rom tha bộ kế mình đang chia tới dục
nè quan tro LDP nâng tam là biếp na bờ nè từng ngon nâng trở sổ tiền đòi khi nhóm nâng hãy đọc bếp buôn nè chênh bị LDP tới dây đâm bay ô vô mà nước đại quan tro nhóm nâng chênh tờ không chất một nhóm đại ban kết bởi rừng kia quan tro rửa ọt nè ọt xó rõm nhóm ọt xó không rõm chìa nè chú ý rửa nè bà đò ý bông ôn miên tay chất sẵn đau miên tay chất ẩn thật chất trong bà đò lào ý mà nụ là biếp nâng bông ôn chạp on chất á ta kê thư ở bạc bò đò tầm lấy đã tiên sẽ cái đây ẩn thật tiên sẽ cái đây bà đò lào ý bì dương tới tiên sẽ cái đây sẵn đau rửa án ở cổ bì dương ông mà dương riêp ca mùi bà bồn mùi tăng bì đá má dương đại chọn bà này bì niên tích khuyên khôn nẹ sài khuyên niên lùm bà trong cái đó áo chất bạp nâng sắp tay ngay mỗi cái tháng cái nơi mùi dương mình sẽ bài đấy cái trong tranh thơ à rõm ọt vò nâng cát liếm mong chạp ọt chất á bởi thà niên phư khó chai lùi mình kết rư cổ sấy từ phư ấy khôi khát lùi cả rồi bò dương à chất bạp đó áo nâng nghỉ bạp đi chết chất sẵn đó mong bánh tà bạc cù cứ đại dương ảnh nặng đại dương dần đó chỉ hai đại dương dần đó hà nát nữa thắc nia bị cro khnia bị lừng ngông khương chui cro sa chui ai chơi ăn chẳng mất à đã biết thưa ai pa hạt chặt nóng u chắp on chặt mòn bữa thắc chạy lôi off chạy lôi ấy đúng sợ ấy thì đó bây giờ thưa biết thắc ấy cái nơi mùi dương kiểm chọn nơi cái ta u chắp on chặt mòn chơi mình lưu tình chẳng bao thuyền ở chạy chặt nhóm chẳng mong phốt à chặt gì nẹp rồi nó nhóm ta tự kết đầu nẹp quan tro thế sự rap nè đại châu rùm không cần đáp bạc sủng quan làm bài bài chia tập thái nhom jewel tha chia manu đại miền chất trong bắt đầu ao ấy nợ ca thay tuồng tự đo chuyên rồng kêu này chết sao bao nhiêu chất nó cứ nhìn chăng chết tu tới cứ mình men chuyên rồng kêu thì cứ chia manu đại miền chất trong bắt đầu sẽ đây sóc ao chuyên rùm chiêm bọc luôn bắt tới chia pet bắt tới chia kêu bằng riêng bắt tới chia say chia mình trai đi chia các nông sủng cung nó cứ chia nẹp bầm ra sủng cung bật bọc bụi này dồn là đi phí gừng chăng ạ rõm nâng ạ xâm rạp luôn khá nhóm á nhóm đại trô ấy nẹ quam thổ là đi phí nẹ quam thổ tha quam thổ nhóm dùm mong ta nhóm đại trô ấy bông bồn ta nhóm ai tầm lai chất nhóm vì ai tầm lai bố nhóm dùa tha nẹ tầng ọt nâng cư mốc nông niêm chi nẹ đá bầm ra mà nô dành chê tà nà bọc luôn nhóm bố bùi xa bọc luôn chi nẹ chong bắt đo là ai nơi dịch ở đây sắp đo chết xa bọc luôn chăng ạ đọc bê chấn chất bọc nhóm ai tầm lai nhóm đại trô đi bạn ta bực hơn thập bộ nâng cái tháo cái trong tranh LDP nhóm tập bạc phi môn đã biết nhóm đăng tha thiệt là bọc nhóm chỉ nè sốp tiền mà nuôi thằng ngọc này đừng mau nhóm trẻ chúng nó tha nè tranh bị LDP tới nâng với tao ô mà nâng tranh tranh bị nhóm cái này nhóm trẻ nâng chân bởi vì Paul tới đăng thằng nhóm chỉ nè chú ý nè nhóm mình nè vò về quan thờ nhóm này chẳng buồn nè tranh bị LDP tới hay vì ô tiền mà nuôi đã nè quan thờ LDP nó tranh bị nhóm tận nốt ti mùi nhóm tham đang tự tạm na được cỡ sập bảy cỡ sập buồn phiền rồi đúng đang tự tạm na việc không trong dây thang nhóm chơi cho nằm bay ô mà nữ từng on đang tự tận nốt ti mùi nhóm tham mình tự nhóm tham mình tự thanh nhạc control LDP nó mình tự nhóm tham mình tự tận nốt ti mùi chẳng mấy nhóm khơi bộ việc lại chơi nhóm vay và hà vậy nhóm đang tự mót đấy nhóm mót chơi món đấy mẹ làm thật chơi ta ta ở bên dây cho ta nhóm vô tháp bộ nhạc control LDP nó mình tự tê bộ kia mình tao tam phun đông thể tao nốt tim mùi chắc bao nhiêu khôi nào cái loại cái quay và hà bồng anh thì ấy em tao ôi ắt thế anh mình bay ha anh mình rõm anh tịch quả là sập đứa hái nằm phết phải chỉ bị bay nè tì rồi hái dây là rừng sấy lấy bát tao tiếc đó ắt miên rõm chóp em mình tịch sao nâng chỉ tao nốt tim mùi đó tao nốt tim pì nhắm cất tha cất hái tao tua rõm chẳng tiếc à tất tua rắm tha thì bao mà nước tranh bị LDP nâng vía sâu bán đôi sâu thiệt là cỏ sâu thiệt là cỏ tranh bị LDP nhóm đai sao sẽ đai ót trong buồn này tranh bị LDP tôi vẫn đa kiêng cơ của một niên dây chơi dây cho ô tiền mà đưa tới nhóm ta thì cứ ô buồn mà nước à cỏ tranh bị LDP bắn tay khi nhóm có bán khơi ô bán nên là ngon mà trên nguồn này hầm như là ngôn khá nó sẽ nhạc bắt thông tóc mà nè nhạc bắt thông mà khá là doctor thôi khá là ấy chúng ta vẫn là ngôn thì
lưng ngôn thân hạ tì bì nhóm chế ta kết nông chất tha nhóm mình đang gì à cọ bì nẹ thằng ọc nè nông xe man ta nẹ thằng ọc nè nông việc miên rừng à cọ nhóm dễ rưu giang mấy nông ta bất nhóm ta rộp án kia cực nhóm mình dễ thầm mong ta rộp án kia cực nhóm mình dễ thầm mong bì bố vì miên nơi tầm lái nông ca rộp án nhóm mắt dễ thầm mong lực lên ta mình đu sầm ngặt rưu mùi bì chiếm đu được nhóm tốt chất bằng phát anh nâng nhóm bà lên bì ca dùl rồi bọc nhóm chồng buồn mình đu tổng ọt nơi chung bình nhóm nẹ nà mạch bà thiên khát cái bông cha mạch bà thiên khát ni mạch nhưng nhóm vẹp ọt hả mong bì ca dùl bọc nhóm bàn tay bởi chỉ tu tơ mong cứ nhóm ăn vậy bì bố nhóm dùa thân nơi rộp ăn cái nâng nhóm nâng dây thử ấy đọc bình chân mến miên này thân nẹ tổng ọt nâng mình miên chồng nó sao nhóm dây ấy bên anh nhóm ăn dây nhóm chảy xuống ngó tha cho bên anh nhóm ăn dây bị kế kế mình cất tha nhóm là ó ấy nó đa chỉ mùi cái nơi rộp ăn hiếu nhóm ăn dây nè à kế này đa chỉ mùi cái nhóm rồi nên nơi rộp ăn nhóm dây bị nhóm hay kế sẽ đạp à sẽ đạp tới vua đạp chân thì chị ấy từ à nông được nhóm dây tha miền mà nơi là ngóng tranh tới đài biết đạp kiểu hay biết tranh tới nhóm khơi tha vì mình men miền ta mà được khôi thì là trai ban sớm tại phụ nông vì miền đây là ngóng khá này từ chuyên ca nhóm là vô lập bệnh nhóm mình sẽ cái đây là nặt này nhóm tư bậc nhóm tư như vậy bây giờ thân này nhóm mình chẳng tì ấy nâng á mình mình miên này tha nhóm nâng việc lại bạc bò đó tầm lấy là bóng nó nhóm tì bị bố nhóm chứ bác lo nạc nông niêm chỉ chuyên bà đề vọt nhóm chứ bác lo tha tầm lấy rồi bọc nhóm mình nơi lơ kê tha tì mình nơi lơ cái nhóm hay mà giang tiết nông ở đi bí nhóm miên nạc quam trô chả hắn nè đôi chân này bắt mũi bắt pi việc không tầm lái ấy không tới tam đo tia rư từ tê là phone rư message ấy tới vậy phải thắc nhom mền chân mền cho đam bay hai mình nâng tập lọc mà vinh tê vì âm miên tầm lái nông tê tay tầm lái này sẽ cái đèn nát chun ca mình đâu on nông miên là độ sai vậy ấy chỉ mới nhom má viên là ngổm bị chưa kì đã về chân trong đất nông cho ta mình chẳng ao có mũi miên ca vô cho lòng on chất nó cứ không quan tro pu du hơi tháp pu lo đặc biệt là pu tên chết tên cho tam chưa kia vô chưa chưa kia bây giờ đặc biệt chẳng chẳng biết là rõm thắc nhung miên tu nết ti không cá tự pháp biết thắc môi pu mệnh chẳng tê không ai vô cho lõm nó khó hơi không ai chưa chất tháp pu chìm được lo đặc biệt pu mệnh mệnh chìm được lo tam cá vô bọc môi tam là dạng này cá rạp rạp bọn này đợt tế pu đang thắc môi miên cá chưa chất chẳng phụ bây giờ mỗi thay vì mẹn chẳng tìm mỗi mình mẹn đâm bây cá biếc luôn tế nhưng mà mẹ rõm cá biếc luôn đấy mỗi vì bố cá biếc bố nấc nóng chất tha tầm lại bọc luôn bố cứ từ bố tuần tí bì nè quam thơ bố chớn à đôi chân bắt mũi bắt bì bố là vô cá nghe chớn à bố không miên bê lời na tư dây phép kê thao ôi cũng chưa kê tha nhóm mẹn chẳng ấy ấy tê nhóm không miên tầm lại hình chóng nghe bần tay nhóm ạ mình đâu có vì miền là đâu sao vậy đi đặc biệt dân khi ông vô tha tầm lại chia mình đâu tầm lại này cả rộp ăn cái nâng vía xong nâng áo khi ông thân dê mình thân dê nó mới cá biết luôn đi thân dê nó mới liêng à phép chư chất bọc bọc nha để cái nha vô tha dương mình là ổn á nhóm thân dê thân năng bất nè chung cá mình đâu thoa mặt đá chê thì vô chất bọc kia mà thân cái vô tha mình đứa ta tân dê nâng cứ thật tân dê nó mới cá biết luôn nè bố dương dê tha dương mình không chẳng tê dương ấy chê tê đã bị chẳng cái thay dương cà phê luôn á nhóm tay mà đong rồi bị đong rồi còn xe rịp rọp rạp mà đong chỉ bị đong tại nhóm mẹ rắm thằng nhóm ăn thư cục quan này trong này anh vô thằng mấy đứa vì ọt đầm lại anh nhóm kịch nè chấm nói ti pi được nhóm vậy tha nhóm mẹ rắm thằng kia sâu vô mà nuốt tới cứ ti mũi vô được khối nhóm vô tha chỉ cà phê ba bạn vì pru mà nuốt khối chảnh có vấn tai đau mà nuốt là ngon mà chấm luôn này phân chun cá việc lược bị sự mặt tập hiệp bao nhiêu lược bị lật tập hiệp bao nhiêu bộ kế đáp đối chát thì chưa cái tập bắt được vì hô bị sự mặt tập hiệp được nhóm để thở tạm từ kỳ nâng từ tạm mạch là bị lật tập hiệp nhóm chung cá nhóm phải vô tạm mới xây mùi bị dân tới kỳ vô thật nhóm nâng cả việc luôn đối chứ này mà nâng việc bật chật mà phòng sẽ đáp nhóm đó nhóm có chốc tờ nhóm nâng sẽ đài đây tha cái nia sẽ lạp tới nôm dục ca dù khó tam nhẹ đợt tây bằng phoan nắng tới khăn ông thân ô bọc này
nhưng chẳng ở kia vô trời đây bắn nhóm ở sợ mặt phía ở lại tập hiệp ấy tới bây giờ vẫn tâm đưa bạn nâng cứ tích tuyển phật chẳng từ nộp tí phí nhóm vô thá bà bộ kế bà mô bán mà có đọc cho tới cứ đôi xâm áp bạn chẳng tí mũi dồm được khối tí phí dồm được là ngôn tao nhóm sẽ đai đai bộ được là ngôn sẽ đai nâng cứ sẽ đai nâng này ảnh đặt kia sẽ bị hắn nâng từ nộp tí phí đó từ nộp tí bày hắn nâng từ nộp thông những game phật mòn khi ông vô thật để bộ bộ về ô ban ở đi phía tây thằng ngoái này thú này sắp ngay xâm ra bà rõm của nhóm chấm buông bà chìa bà rõt khám ai tu tớ chất đã bị chọn chui khăn bê chứ cả bị chênh mà bị cả nạp bạc xăm ràng xí hết nè chất đã chọn bà đo lào ấy chiêng đọc cho nắm bông bồn nhóm chạy bình hà rà tây chạy bình hà rà tây nhóm miên là rõm tha đôi âm minh nằm lại em nhầm thở sọ như thế không ớt bên đây sao là con LDP mà dầm bóc nè vì miền tầm lại nè sầm đạp dương ta nhầm bật nơi láng nhầm khơi mộc vía nhầm khơi giật cam ở phía vía đây nhầm thua bán chú bật tia đôi bê hai bạc bê bật tì ca bọc bạc thông thông ấy mà đông đông nhầm khơi tật phần nơi vía nhầm khơi cái phần nơi vía khmai khmai đôi sự mò rập hùm nâng ơi trên bởi dốt cô nơi tam khói tóc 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 nhóm bật phần này tới khơi nhà rụp hiệp nâng nhóm cháu phụ viết bàn tụi bây giờ nhóm tình nơi cử liệt nạc nhóm cháu phụ viết màn bàn phụ kế bất chí miên nằm lái khá nông chất rồi bọc nhóm nè bần tay xâm rạp và chia bọt tu tơ với nhóm mẹ rõm thật chân mòn nhóm vì mình tẹo tông chỉ mùi nâng chết xa bọc luôn nhóm cáo mà chỉ chết nâng đai vì mình tẹo tông nâng ảnh nâng đi cứ vì tẹo tông nâng đầm lái phụ kế được nhóm bán lẹp bóng tới nhóm bán bó thở thay vì ó vì ó chất nhóm vì ó à chất nẹp ra lái cứ nhóm vì ó đó vì chẳng nhóm nhóm đôi tha ớt miên ấy thở chọn tự nhiên tự ấy chỉ mùi bây giờ bật khám ái ta chất à chất sọ bộ ạc hô chứ nhóm nâng miền cái đau cả hai thả bộ ạc hô cho nâng về bị chí nhá nhóm nâng miền là rõm cái đau cả hai bố ta chẳng bộ bây giờ bật khám ái mó nhóm miền rõm ó mó rõm nhóm ó đôi quá mình tránh đôi mình đang tự thư mách ôi miền là rõm màu vĩnh bánh tay chẳng bộ nẹ đầy dù là lý phí cứ rõm bao nhóm chọp chỉ nếch bật nếch rất tập rui khăng những cái cứ bây giờ vật miền bao nhom thì mỗi nhom đăng thả rắm bao bộ kế bắt bóng nhom tới bộ kế bà khăng là tí pi ta bộ kế rui rằng mai chỉ mỗi nâng sùng cung để bộ kế bà rui nhom cất nâng cất bộ kế đôi thà bị miền đầm lại tia nhà rắm nhom khăng à bên tai chim bồ bây giờ bắt tu tới cứ nhom âm miền rắm cho thang chỉ pu sa bao nhom pu ấy thế cứ rắm nhom để qua tới bị cái lép bóng rồi bao nhom rui hai bộ kê thưa nhóm miền rộng thả ọt tầm lái cứ nhóm ọt mòn tay nhóm nấu ọt bộ ạc hồi bên tay các nhóm chim sắc xa một cái rương thò nhô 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 tới nhóm vô thả rương tầng ọt với chi này diễm đôi chết chất nhóm tự tùa thả ơ bộ ạc hồi vì chi này nó cứ với chi này diễm tôi bây nhóm bảo bản năng nhóm răng bảo bản năng công thác nhóm bởi tờ vì chi này diễm xong bây bảo bột màu tiết có với thời tập bản năng đôi chân này nhóm vô thả tệ bao vi chi này diễm hay sọc mai về thần chẳng ấy biết chẳng này chặt không lột tới khăn của ác khôi mà đó có snap từ bình tử bàn tay à rõm để chọn sừng cua bây giờ bật khăm ai nó cứ ọt mỏng bị pro tẹt tông chỉ muốn đang đầm lại được nhom bỏ trời cứ ra ọt miên đầm lại ấy nhom cận đó bên chẳng nhom miên à rõm tha ba sinh chi này vô lì phi nó biết ta mà rư từng ọt nó biết pro tới mỏng á nhom thắt anh tôi ông ca nghe ấy thở thư nơi trong sọc mai tới đây đó bây giờ thằng nục bay nâng hai đã vừa ở nhóm nâng bây giờ cái vải bộ bay bà hà ấy nhóm nhóm nơi nghiêm cái thằng cho rồi lọc sư nó mi mau Việt Nam rốt nhóm thằng rốt tên là bữa anh khuyên thằng nục bay tí mùi anh vô thằng bị ắt tử vừa nó ắt tử vừa nó chiêm anh sẵn đàn anh sẵn đàn anh sâu bộ về máu đôi chân này bị rốt tên hà thế tí pi bà về sâu bán tập bộ ạ khô đôi chân mát bạc hai nâng lần ngôn khá tập bà nặng đập đi tì bay tệ ba bộ LDP từng ót nó ngả đại yol yol nó trải tới chỉ lọp tới tam bộ ở nâng từng ót anh thay ót ca nghe thử đôi anh mới đây phải thấy đâu bên chẳng bao nhiêu thằng lưu cái tàu ôi bọn ơi bộ nó vay bà ha bọn anh kịp nhờ à clip vay bà ha nâng máu nhưng thằng anh cũng không mình bự thế ha anh cũng không mình skip là mọi mình tới chắc bộ nâng bị cho ai tại anh to lắm ha bộ đại việt thôn thọp á không muốn thôn thọp á nâng sừng cung
đại nẹt chân mộc chân mọt khôn sùng cung đại phù phò trơ khôn sẩn đan chất độ bọc phụ kê tham mình men chỉ chuẩn chỉ nẹt sùng cù phù chil thạc chil tầng chuột mộc từ tiệt phong chil mong nè đại tham việt phò trơ thèm muộn phụ nẹt chân mộc khôn sùng cung hồi hai bên mình men chỉ nẹt chui bộ phù dây tao việt ba việt từng kịch kê bên khu do tao dừng kê đã phù thạc ăn miến tao môi ăn phong anh nẹt chui bật bọc cọt nơi tam tê hay mà lắng nghe bạn ta ở trên mục á, ở trên mục tam tu tu tam radio tam facebook miền mới, à rụp hiệp chui chui nữa, ắt đúng không? Tăng anh nhẹ cả sai có đau, tăng anh nhẹ phong nị phong nụ đau nị đau nụ thanh lại rồi khơi nhẹ chui đấy, ắt sốt, tăng bị pu nó không cần nạp sao gì, ắt chân ban sáng ngày pu chơi món tu là sắp bật bật lần ý từ mình nghĩ mình chạy mà ô bật ngọc ở lên anh pì rồi hời ắt đăng kịp đặt bị ngày nào phở tại Facebook phở ấy chưa làm tu sập nó từ tiếp bộ nẹt cả sai nẹt ấy cái tay là phone từ ro pu ro ấy xong dần phía pu đạm mà mặt pi mắt pu po thở tham việc khâm yên tề chặt nẹt chui việc khâm yên tề vì miên từ ro po là miên mà chọc sai vào viền nó việc ăn miên tha ô không niêm việc chỉ nẹt sao là po là miên vì ro po là miên đã miên phải giáo xem rap đó là ai mình ấy việc ắt vì miên là chặt tha thơ mắt ao việc rui po là miên việc mà ngày nâng thơ mắt ở quan miền biên bay viết chạm viết rock viết ca viết kia viết ta xe viết ta xe ta thơ mắt họ ta bây giờ gì đó bên chân tu bắt đầu ai lấy tu sao anh chụp ở chụp ha bữa tham mưa tới tam mai xe phong việc nhà tới thằng chọn sầm phía chọn ấy ô oh, anh mình chơi sao ấy bữa đầu ấy pu nó không cho thâu bộ pu à chọn là bay với năng là bay panna thế này à ti liên là vô bài ở miền nẹt là vô bài phong bộ pu chọn sầm phía chọn ấy năng panna thế bộ chụp bọc bài cho phân pu tham viên chất pu để chui maintenance không muốn đặc biệt khơi nhà nẹt sầm phía máu cứ sát tập pu à ro bây giờ tôi luôn pu mình chọn chụp mốc mỏng á tham mình chọn mỏng pu tam mưa không facebook năng pu mưa cho mưa lang tham mình khơi so hắn à nẹt chui khang na cái đó sống bày tập bộ nè sát sana bộ không nên chú ý thế ông cả sống cùng gì vợ có ớt đấy bộ ác nạc bảo trang hất ớt ảnh nè sát quan biến có ớt thà chân thì thà ai mạch mạch kia đó nè bân sma tố hồi lũ ơi sống tố phong cứ thà về mơ khơi chăng khơi chăng á ao ta nè lịch mộc lịch mọt nè không bần đàn sống cùng nè sát rạp bò rạm biến nè sát việc không yên khơi lưu ảnh nít tục khá nó kì đọc sai và chia bó rốt trên cho kì chắp nhóm nâng bị bố khơi nhóm nâng chỉ chuyển nhắc cất cu bị bắn hà sống cung ấy ôi à chứ anh không khơi bắn hà sống cung anh khơi nhảy chọn bàn một hồi mòn mơ mộc mơ cao này mơ mơ tất sầm lên viên giấy mơ bịa sầm đây viên giấy tôi chọc mơ đuông chặt bao viên cho anh đi viêm này vô thoa tiết rất là hưởng anh những chọn bàn một mòn nó cứ thông tầm mòn hơn ta chăng mơ tới mình nút mơ tới thay mơ tới lúc ở cái nông ở rom đó tại chân chân ấy kia sông dầm phía sông ấy thả trăng chuốc nọ phụ ở trăng chuốc sang ngay phụ dây lên thế sao ngay đang bong pu mạch ban ắt khơi vậy tẹt tông nhưng vô bài ở sân chân pu chỉ lên thang ê ao nhầm tẹt tông vô bài nhưng sống tôi nhưng mà châu chặt vô bài nhầm sống tôi nhưng mà xây châu chặt vô bài này mong chồng cùng nhưng mà châu chặt lên vô bài có mau tẹt tông mới nhầm ô chẳng vậy thay chẳng muốn được việc chơi món năng vậy thả mạch lược từ đây từ xe lang phong đi phong nô nó cứ năng từ xe ấy được âm miền rom pu ao pu từ xe pi pu từ xe cà bị đá máu cứ từ xe đam bay bình vô bị chia bọt khmai đó bị chia bọt khmai có thưa ai pu mi aram tha đi ọt tầm lái đã bị chẳng năng xe phép đi nè pu nơi ta chất sọp bọa khôi ta sắp ngay ta chọn bọa dụt nó cứ sọp bọa khôi bởi nên nó chất tha dương chọn bọa dụt ta ta ấy bị chia bọt khmai có ọt sọp hả năng chẳng có ọt chứ nè đó chẳng ta xe ai bị chia bọt khmai vô bị cứu thân nạn, chế cứu thân nạn cho thở ngược lại, chế đông niên cho, ao chế kinh chế, ao chưa chế kinh cho, hai tờ xe là mạnh, tí muối, bu vô thà, bây giờ rồi tham ăn nó còn sạp không, tí pí, bu ăn miên tất chất thông ca bây giờ, pí pro, bu quạt thử ở bu mẹ rom thà ở tầm này, chẳng miên là tờ xe, ao bu ạc khôi để bu châu chất bu sọp bu cái đầu cái hai chỉ môi nâng viên nâng mơ, hai mơ ban cài, đã bây chẳng bu dây lên bu thà nhưng mà cho trận vô bài phú phú smart tu mình đang chỉ bộ khumui khumui từng ọt kia sân kết bì khuôn ai ọt để bù như vậy thà mình nuốt hết đại squal khuôn ai nhá na không bị phú lô khumui kinh như vậy thà squal khuôn ai cứ squal sầm mặt tập hiệp squal
tiếp cơ sở rồi bắt luôn dương trâu tới school we have to know who we are you have to know who you are nè anh trâu tới school thằng nè anh chỉ là na đam bay cầm nọ ở bàn chụp chơi dương trâu tới school luôn chứ cái dây chẳng là bộ motivator bộ à lên bằng hiền ca motivate mà nữa lực tập chặt lực em được thuê nữa nghe cứ tha you have to know who you are nè anh trâu tới school luôn anh cứ school sắm mặt phim school tiếp cơ sở school ấy chứ sắm ra bù á tầm này anh cột bù tha à school nóng á vì chỉ riêng về bạn school mỗi hai tay mình về bạn mà nâng school từng hai ông luôn này nhá vì pro mình nu muốn ăn miên này muốn ăn miên này muốn mani tí còn miên muốn mặc nát còn miên này khỏi mani tí còn miên này miên ta lơ nhưng chẳng để hai tay school luôn anh cứ school chặt luôn này nhá vì anh vậy nâng anh đối chọn u thế vì anh vậy nâng đối chọn kì vậy chọn cái lấy bọc luôn này nhé anh tôi chọn cách mua kia chọn bằng tiền kia chọn ấy kia chẳng hạn này qua chẳng hạn đẹp pú á pú tam toàn tầng hai luôn này pú ăn chơi gì rừng ấy để ăn miên trong chất pú ăn chơi gì pú đọc bê pú miên là rầm mắt cứ pú thơ tam nắng bộ miên là rầm chẳng sẽ pú sẽ đọc bê ăn miên là rầm chẳng sẽ ăn ăn miên sẽ mà chấm rừng pú thơ sẽ pú ăn miên rầm phong pú ăn chơi gì thằng ôi ngày nay chúng sập bài gì đây nè chúng miên kết tự nè để bán chuột bông pol kê xua sầm nu má ôi sầm nu bông pol bất chỉ miên sạ sầm khăn mà nó không chơi gì thế ai ở đây vậy chẳng nghe chiêm mày anh mình bận đá là vậy chẳng nghe ta sầm nu nó miên sạ sầm khăn cứ pu mẹ rằm nhẹ mong ôi sầm nu nó sầm khăn lắm ấy từ mẹ rằm ôi sầm nu không ai xua mình sầm khăn lắm ấy pu trăng bây giờ lại nâng chân đong pu nấc hơi ta trăng bây giờ đại bận tay pu chạy tập lại lại không ai xua mà đôi chút cả giờ à rằm pu sầm khăn mà nó bê kê sầm nu thom na cái ta sầm nuôi nên miên lại cả nát sầm khăn ô sầm nuôi ôn là o khăn na chồng miên kết tự vô nát ngày năm chồng sập bay đi lên ban một chút bông ôn nhưng mà trên giấy nhưng ta ô giấy ấy chăng vì giấy vậy đăng luôn với thằng viên giấy ắt trên bị không làm ăn họ chồng sập kết khơi mà nuôi chả na để ắt qua từng hàng luôn này tam từng hàng luôn này toán á ắt ắt toán mong nhưng chưa mà nhưng ta qua luôn anh cứ qua rầm luôn anh không cần nặng mùi mùi vì pro dương miên là cả nặng nâng nhé này muốn ăn miên này khỏi ăn miên này dơ à miên ta lấy nè chẳng ca squat luôn ai nhé cứ khó bộ motivator tầng ọt để cái ta squat talent squat sẵn mặt tập hiệp squat ai khuôn kia nè tại bố ra đại hai ta squat luôn ai cứ squat à rõm luôn ai khăn ông cảnh nặng mùi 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 tạm toàn mong thạc luôn ai bởi phút ở chứ ba chế phụ à bộ nó bị khổ vì thôi ta phụ mà chắc ca lừa biện năng ta chênh tới cứ anh chứ ba chế phụ anh phụ đây vì phụ anh khô mà anh thử phút ở chứ ba chẳng ở toàn tầng hai luôn này ca squat tầng hai luôn này chia rừng đại lùm ba bóng phật bóng phật lùm á mình chia rừng nghĩ đi nhưng lúc tiêu hóa đôi tha nụ bọc đầy nụ sợi đầy chôn ca miên sài hà ấy chân đầy bà phân cú xong xa hãy đập bài chật khả nha đã xa miên sợi thầm mây rưu khô khuyên kia nạ miên ấy chân tất tất tạo ông kịp xe nhận thầy đọc biết ngày nào mỗi vì mình đốt bằng nón rồi bọc luôn tớ nóng á rồi hãy có miên là rộng thật khổ rồi hai có tờ lọp máu cú sai cha hai có ban vậy tha bởi mình được bỏ tha bong ban khâu chấm phù ôn mình nói sai tha ôn ban khâu chấm phù bong ban cá bớt nóng chết bao kia kia tam toàn thằng hai bao kia kia mình ban khâu chấm phù bong rồi khâu chấm phù ôn tê kia khâu chấm phù luôn kia kia tờ nóng bao kia ban sóc kia ta bắt đấy ban kia vừa thắt luôn kia ban thưa khâu chấm phù luôn kia sầm đại khâu là bị cái màn gì với người ta nhom khâu chấm bùa bong nhom sống tu nhom ban khâu chấm bùa bong nhom bong khăn ban khâu chấm bùa ôn nhom tham viên vậy nó vượt qua khuôn viên thế nào tam bất viên mình khâu chấm bùa kế thì ba vị khâu chấm bùa kế vượt máu bình mỏng vì mạch máu khâu chấm bùa kế vì mẹ rắm tham viên khâu chấm bùa chấm bùa kế này vì sang ta sầm lạc khuôn viên sang ta kế tự do với những cái vượt máu đây vì pro viên mẹ rắm tham viên bán thứ khâu lực kế tại đây viên mình rắm khâu lực kế thì rong viết bị khóc lực luôn viết đại viết sầm đặt chất từ tam nước pro nó bao viết hối viết từ lọc mà bình hay viết thắng trong kho chấm bùa bong ai mến tê kho chấm bùa luôn viết nè à chẳng chẳng đại buồn vậy tha mà nước viết tam thằng hào mà luôn viết toàn đôi mà nước như vậy thắng trong kho hai phía trên này mà nước at scale mình đây thà viết tiếp thở bữa đôi cả là đôi thà cả là hụt chấm lại chứ
hụt chùm lạnh nó dương thâm mịch phân tới viên miên sọc bảo mang ta say màn ấy phân nê chùm bọc mịch đi hụt chùm lạnh thâm mò hụt chùm lạnh chưa đấy chúng ta dương scale vi dương tiếp vi ở thâu ôi anh nhạc rõ nó rõ mà nụ phía chả anh bê đại khâu hai at scale thầy với at bộ thầy magnitude of the mistake tùm hôm nay cầm hộp bọc luôn này mà nụ không miên ca cái làm mò thì không miên ca áp bì vọt thì miền ca cái cầm hoa toát tập sao cái na kê up scale thấy cầm hoa vào kê bên miền tây khai bát bảy giáo bị buộc kê thắp bát bảy giáo kê thắp mà bên kia thà kê khó kê mình hiên thừa tiền rư có để sạc kê khai bàn kê chụp thừa bàn tay bơm mình luôn nâng việc bò thở tầm hôm rồi bò cầm hoa vía cứ bị chư mỏng ở vì miền trái tận na con ông ca chụp thừa mỏng mình đã sạc kê khai mình đã sạc kê bát bảy giáo gì nhưng mà pu prà biệt ha việc không biết mà đôi na cay cầm học nơi bên đây bộ kia mình scale magnitude of the mistake vì ở qua thở ở tầm hôm nay cầm học bọc luôn này mình đôi phía chân cứ qua mình trai tê ông mà thay đôi mình đôi sợi mình nè đôi tha thọp chui đầy chui cú snai là bọc luôn mình đâu quá ta bên nào thọp chui cú snai bọc luôn chỉ lôi chỉ cả chui ấy ấy chẳng nữa na hay cú snai bọc luôn chúng ta riêng bàn tay chun cá miền lôi cả tay chân luôn ta bên chẳng bàn thọp chui cú snai bọc luôn cả nắng cũng là lạnh ta bên chẳng bây giờ chặt mưa nghỉ chặt mưa nghỉ chúng ta chặt mưa nghỉ nó trôi nông chặt bây giờ ta dừng đặt đăng thì dừng đặt đăng thì để pu như vậy tham mà nô để squat luôn ấy squat từng hàng bọc luôn ấy ta bên chẳng chun cá ở đây như vậy ấy ở sơ chạp rõ mê sơ chạp rõ mê hát bàn thằng kết quân anh ta anh nhà sơ chạp rõ mê là sao anh thọp chui kì là sao anh riêng mang phô chuyện kì lối chứ nét bịa xâm đầy rồi bọc đầy đa ni dây màu khăn ông đầy còn vọt tụi bây kia là ngông của tao bần tay kia miên còn vọt bất bạc gọt bởi buộc kia thọp bàn tật tùa quân bì dương mà nó miên quân là thò mà nó miên cắt tình nhú kia miên cắt đầy còn vọt trong bộ dương bất bạc gọt chẳng phải đặc nhiên dễ cứ dễ đạo cái đây còn vào trong bộ dương đại bật bật cần đặc biệt dương chi bậc vốn an luôn dương chi nè chui kế an chui luôn dương chi chi mà lúc đầu mình chậm lại đang chờ anh chi đấy đặc biệt chắc bắt sai chạp rõ mày đặc biệt đấy nâng tự rõ tha bậc vốn ở đâu tầm lại luôn hay đặc biệt bậc vốn ở bên chạp rõ mày ở đang thật luôn anh chẳng hay đối thăm mình chạp rõ mỏng bên tam bất luôn nâng cứ mẹ rõ mình ao tầm lại bên đây anh ạ mình ao tầm lại từ lượt bịa tầm đây bọc đấy hai nâng mình ao tầm lại từ lượt đuông chất đây bên đây ban bắt đầu bờ mưa đã đuông chất nó rụp bên đây này thấy luôn từ ngày khỏi mà chất luôn nó bay bay từ đầu bọc xe như chẳng ngắt chập đà mà miền cạch miền con chỉnh cho thứ ấy nước sấy đây miền là bạch có cứ là bạch khắp phố chiêng được bọc nhưng mình chẳng gì nước sấy tăng tu tới bắt bờ miền là bạch có bờ miền là bạch có mình nước sấy chất một chiêng được bọc vì bùa mình sẽ lấy thông chết vào viết sang miền cả làng hay vì chọn bàn là bỏ bắn mình được bóc rưu còn lưu mình được bóc phòng ông mà thật là bỏ bên này của mình được bóc ăn làng luôn anh làng vô bàn đặc biệt mình sẽ lấy đăng được luôn anh làng vô mình đó chẳng đó chọn bàn đấy vì mình thật là bạch chẳng bàn mình sẽ lấy ai thì mình là bạch mình được bóc mình là bạch mình đó lấy chẳng bàn bịa khám ai dân cái thăm mà chứ mình cầm làng đôi xong mau mình rực đôi khám mau mình chất đạch đôi xảy mình không tôi pru mình nuôi sấy tôi thằng là bón mình được quá chẳng bàn này hầm nước phó ăn cả làng rồi anh làng nhà bàn nuôi sấy giọt bàn và giọt bán to phẩm nước phó chặt rục ở vị chuột kia cặp nó co liền luôn đấy nắng nuôi sấy nắng bây ông nước phó nó giọt thứ mấy ở bàn đó là cái mà biết không chẳng cho mình vậy nuôi sấy tôi tới chẳng vậy thằng bấm nuôi sấy mình là bách tôm nuôi sấy nó khang chìm đó biết mình là bách mình co lại trong tới việc đặt bay ở bàn từ sai hạt thay mà bia đặt bia tới vì mình quá bầm non nuôi sấy mấy đúng không biết tập lọp mà vậy chúng ta tập lọp mà vậy bị mượn bị ấy chẳng rứa của chúng khác có mà prap ở đây ta bò ngơi nhà bàn vừa kho ấy chạy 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 chẳng ai phần tai bị ở scale thở tầm hôm cầm hoa về thì bởi vì scale thở tầm hôm cầm hoa với đối đối phần lớn dương ấy đọ phần lớn bị luôn dương tới cho mưa bị chẳng ngại máu ôi anh mình là bạch mù ở đây đó mưa nghe tất chất ở đây nó rồi bởi vì bò thở chẳng ai nó bị sập luôn bị bắn thì vì đôi chỉ phần lưng mũi từ tiệt từ cho mưa khuôn anh để cái bông anh miền là bạch chấm phù vào đấy nhá
miền là tất chân mưa ngày mưa ấy sọc luôn này mình nuôi cái cây cầm hoa toa scale thời là tầm hôm nay cầm hoa bạc luôn chứ hai bữa thầm là bây giờ thắp bông nhom khâu hao ấy nhom khâu hao dùng để dễ dễ đi vì không biết cái tê vì không biết cái tê bắn việc lại bắt đây việc lại bị rong dầm biết bị ấy việc lại bắt phải giỏi nào mùi đây bạn khơi việc cài ra nữa bắn tay à cái đòi vừa lần thia mà bị khẳng khăn nóng á đôi thật chăn tiện khăn nóng ca cài rồi món cứ thật tôi ta scale thời cầm học bậc luôn nó bỏ thật luôn anh bằng năng ta up luôn anh bằng năng rồi nên cái thằng ố mình sray nè mình đang chỉ sray ấy đã biết luôn anh tới cho mớ chê luôn anh lừa nông tiền anh đang sray ấy nó ăn nông à ta cho đã cầm đặt nông hà ấy mà được pro được có đại cụ bậc luôn đã ký thưa cầm học tới căn mà nút đây là ô mình cái đây sẵn đau hả bu pra biệt thăm miền là rõm mình trâu chặt tục thá bu mình nói trâu chặt tục thá nâng miên là rõm thà mà đủ để bạn thươi cầm hồ nâng mình mến chỉ nhẹ thươi cầm hồ thế bạn ta cứ chỉ chuẩn rộng cụ bị tầng vừa bọc luôn bị phép áp bị chia bị tòn là hà bị xây ra bọc luôn mà đủ để mình chất sẵn đáo nâng mơ khơi thà nhẹ để thươi cầm hồ nâng mình mến chỉ mà đủ để bạn thươi cầm hồ cứ chỉ chuẩn rộng cụ thử vinh đó bị khní bó thở cầm hồ bọc khní khní chư khlăng nè mấy bạn ta chặt tục thật khní nâng chỉ nhẹ bật bật cầm hồ vì trâu miên à rõm mong á nhẹ miên dịch đây sẵn đó miên à rõm mong thà nhẹ nâng chư chỉ chôn rong cua bì bì bà đi dạc kà bì à rõm khuôn ai bì xây rồi bọc khuôn ai chỉ chôn rong cua à trong nâng hơi đẹp bù hòa tạ đoàn bù nhẹ đẹp phương bù khó lưu bù á chôn cá bù viên nơi tía bù đăng mong đăng bì sập hiếp chất rồi bó viên đại việt đăng thật luôn viên khó viên kích bù bù á bù tạ tam là tía mong rứ có bờ viêm máu còn là bác tập vật tục bú thầm bệnh gì bệnh gì vậy pi pru à ca sa ra phía cầm hoa bệnh còn mệt chưa bị cứ nong chất nó bao viên đại việt po thời cầm hoa viên nó bú mình chăng gì hay mà chỉ vật bú cứ mình lướt toa tạ sao mình gì cái này nó toa sao pi pru chỉ nam rồi bú chưa khác này chẳng mình bú gì tha mình đốt để che chứ bú ở thời cầm hoa lướt bú mạnh đó cái bú phở này bởi vì cặp bú mà bật thở vì chưa chuyện bú pi bật thở hay cặp tiền ọt ta như vậy chẳng khi sang ở ruộng cả thế này khi thứ câu lời riêng này ta chặt tục khi chỉ nhẹ bật bật cầm hoa mấy hai bên nhẹ na khi để đăng cầm hoa rồi hái nơi bậc căn tu chẳng thì anh nâng được chặt đại mà đúc miên chất sẵn đáo hóa miên ở rõm than nhẹ để thôi cầm hoa lời riêng ấy mà chỉ nhẹ thôi cầm hoa cứ chỉ chôn rong cua pi sát than là phép chất là bọc luôn hơi vậy bài khai về ngày bị bùm đằng tạc lại nặng lại bùm sống mà phải tu control bị sầm này bọc luôn này vậy khẳng đào mặt bàn miền bị khai bù go bắt bằng cá bồ mua là róm từ lư vậy đại bùm vậy bị bù chênh bị sầm đây khẳng đào mà bọc bù chừng ngày chỉ tu tới bên nà bù chập đam chênh bị sầm đây đại bùm vậy sạch rừng rúm bú tai nó cua khá ba bọc bú rất co khoai chừng cái ai mùi thà bú nâng tập lọp mà vinh nơi chấm nói nâng bên chuyên cá bãi khai mùi tới biết bãi khai mùi tiền bú cua lại nâng tiền đọc biết bãi khai chấn biết bú mà vinh bạt này bên bờ mùi pi ấy mình nghĩ bạt đây bú đăng thà bú pi vùng dây tại khai nâng bú đặc khởi đó là khăn đàm tập lọp màu สถานภาพได้ปูเจนปีคณะปะสามสี่หลังวิ่งที่มวยปูชบัตาปูมันอายปลาทนเทียนมนุษย์ระบบคณะปะสามสี่หนึ่งดำใบกายชนายระบบวิอัตเจกายชนายวิอัตเจทนเทียนมนุษย์เป็นประกอบเลยดำเป็นจังไอปูมันอายประมูลเลยที่ปีปูชบัตรทาวิอัตเมียนเนี่ยนายอาช่วยมนุษย์บานเอาเนื้อหนังบานสอกบานไอบานวิอัตเมียนแข็งปีมนุษย์นั่งช่วยคนเวียดิมาช่วยเขียนลอยเจ็ดกะนักบานแต่หาการช่วยรวมซ้ำการช่วยตัดดอมมนุษย์ปิดประกอบมันก็เอามนุษย์นั่งไปคลายตัวจิตมนุษย์คลังในกลุ่นเวียนน่ะน้องกาบดอมมูลฐานน้องกาตรีพิจารณาช่วยอำนวยน้ำพอดีกาเบาปลาตีมวยช่วยพอดีกาเบาปลาผู้เวียนยลวิจัยพอดีกาเบาปลาตีปีช่วยเอาวิ่งไอ้ประมาณมือตำนาเรื่องถ้าตำนาบอกมันดึงใจตั้งใจจะเมื่อพี่ตั้งใจจะเมื่อเชียวหายนึกสำคัญนะครองจีบดูนนึกสำคัญนะนั่งอ่ะ
à cái bao này mùi à tầm nào rưa nó bị phóng tới mấy tầm bay thua dương feel confident dương miên à rõm tham miên tầm nọc chật đôi những cái bị cái bị chung xong và trở lại vô cái pay cục như thà cái pay tăng bị pi khai mất nổ vụ khang LDP dương này chia xong nó mà phép bù thà ôi bóng cái bị chung thông mà cái rương bóng ấy nha cái lược do ta gây hay bù chia kịch rương ấy nâng cao miên láng nữa bố thảo ơi bởi rừng nhạc sạc sạc chạp anh đạp cục á anh thảo là bây mình thầm là sọc không ai phục lô cái này hả vậy bà sạc sạc chạp đạp cục anh thảo được ọt hai bà chạp đạp cục anh thảo không nên dù thế à, rừng chấn giang chấn mà khai bị khai tích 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 sạc khồi tôi tha dương trăm trở cổ rộp rất tì ca mùi mùi đã thương mà lưu dương xót tạp bản bà giỏi mà lưu dương tầng ọt dương chìm nụ trăm trở bố hôm nay mình làm tạp bà cá bạn không muốn dừng kết mưa cướp pratica thằng ngõ đại dương ở đại bạc ca rồi hai vị ca sát tập ban bây giờ mà rồi dương thằng ngõ em thao ra tha bị má đôi miền này bị phiền đấy đôi mình lần ngóng đầm lần thế á để ở thế để chập dương đặt cục nó bạc ca pratica nó bán là bây giờ dương không mình chỉ cục du ấy tiếp bị khai thế à ơi nó không chặt bạn đang ngày thoải bán ôi mày thế ngoa bè ngoa thế vì không biết nó đường ngoa có tiếc anh ta kiếm thư món à anh ta kiếm thư ấy bị chẳng phụ cái thằng ọt vì phía tới vì khơi thằng ọt chết đấy còn là cất rồi hái phụ đây xì bài mình thấy phụ thằng ọt đấy không biết rừng ấy cả là anh còn phê được không biết đăng tăng bị khai mình nó ọt tới hồi vô xong lên phụ tịch chạy nơi xong vài trả nông tiết phụ thằng nâng nông chết đấy nè anh bị chạy khlấy khlấy anh nâng đằng nghe vẫn bị chạy hiền về anh tính nhé anh dây miên hạt phá anh đại dây phá hạt phá thì chạy hiền về anh tính trong chút là sẽ đọc vô là bởi chạy khlấy mắt bị mắt anh thằng mẹ nào thì chạy khlấy thế mẹ chạy hiền về anh tính thì chạy về anh tính cứ đang ở tới đó bị sẽ đọc tới chạy về anh tính mẹn ta sẽ đọc về anh tính mẹn kì vô là mẹ anh thằng thử ta chẳng hơi chạy tích nè mình bị phía on mình chẳng chẳng cạp đó mùa thang nông cà trái đi bị chả ná thì muối cứ tục tù bộ dương mưa tại cái gì chẳng thằng cho không biết này anh ăn rượu ấy bao ấy mà còn no, bùm mi rắm cái lạnh khá cái mùi, bùm mi rắm tha, bùm khâu lơ kế, bùm sốc chết ai cái khâu ta rương bản năng, chả nè cái mùi, xem ra rương đại bù vừa tham vi ọt, thưa ấy bù cả, bù ăn vô chết tục đại chả này, ông mà tha tự tình tu sạp tình ấy chẳng cái ta, xua mớ khi lúc bị kênh, khi lúc bị mẹn LDP ấy bố xua là tu sắp nâng mạng scan hay xua tu sắp bay rồi, bố nhớ khá lấy thả lỡ ta bị rước bàn tàm chạm khá nào tu sắp nâng bị lụa dưỡng bay rồi, chẳng anh nâng bay rồi hỏi với ta bánh cá bất bị mình chống tê bị tinh bị kê màu đai đôi chân này bởi bị lụa lư kê nó bị lụa phay đi lấy nó hãy anh tích xua từ kê khổ mà không chống gì LDP đai bọn anh lụa chạy lụa cho tinh to thay to anh cho tích cho mà LDP mẹn tên tất cả mà LDP maintain à LDP maintain nó ở từ khi bom phun LDP tới quá việc prong ta lụa thao ở thế nè sẽ là từ to thay với on chân ngóp á hãy tất cả mà LDP maintain hãy từ to thay chẳng chờ anh về cho nên phải ở biết tư ở biết tư bờ ưu thì họ tham biết vì mình chỉ LDP vì vì họ cao chứ vì mình tới cho nên từ ở thế à vì cho nên phải rất tư ở từ pu miên là rom tha bản năng mình là lấy pu thế pu thứ ai pu chẳng ai khâu lấy một tê đó chẳng pu ạch cuột ở năng pu năng chân thao ôi bản năng thấy mà nó đuổi ít rồi mấy cái thằng bọn anh rồi ít rồi mấy quạt lồng ngóng lắm ôi anh nâng nâng vì thế anh cá tê bởi vật tầm miên anh nâng nâng cá tê thế anh cá tê hay bố bố ăn ấy tìm mỗi bố ăn bên nhà bà bố tìm bí bố ăn khiếp sát ông bà bố bởi bố kênh giấy bố kênh giấy giấy máu ta kì hành viên mình giấy tam ta ná bất à bởi vì giấy thao bố kê sát tập bố sở má chức sở tháp bẩn nực bó còn nãy bạn xem bọn nãy bây giờ tập tay bị tập bầu bố thà ôi gì nó kinh gì không chẳng lược tầm càng khuôn kia nó mà bên tay tam sạp hiệp bật cái thời tập tua squat mà nút thời gì tam sạp hiệp bật bị bật hơi thà chung mua chia sẻ tháp bên nước bu mình tập mình bạn để sai tê bên tay nhẹ gì tam sạp hiệp bật á gì sạp hiệp bật bàn vị nhà kì nhẹ cho lưa sạch chả sạp hiệp bật sạp tháp bên nước bọn ai nhá đâu anh chẳng đại cái bán à cái bán anh dây lên nhé nè bố bố viên dây thay chẳng sợ tham nhóm nhóm sợ mát chất sợ tham bình nức đôi khâm viết nào đây sợ phía bất sợ tham bình nức bỏ án chứ mua thật sợ tham bình nức mến bình bỏ án ở lý phí ngư bà rùi gì sợ phía bất anh chỉ rương bất
hay bữa ắt anh vĩnh nhá anh đặt nền na có bàn đây sát tháp bên nước buôn đập nhẹ nâng ắt anh có anh rước nền na xây xây giờ mà đạp sai xong mà này sát tháp bên nước anh chẳng bật đi on tại sát tháp bên nước bạn anh mình trong ấy nè bữa anh ở châu luôn cứ ắt hành bạc cả mà chẳng mua sát tháp bên nước đôi khăm việt nam đại cả bị cắt anh lấy từ số khăm việt nam trong của sát tháp bên nước ấy ấy chẳng á anh ta nâng anh dây tam giờ phía bật này trong ụt trong bầm phòn cả bật này sát tháp bên nước việt bất diệt sát tháp bên nước hai này anh dễ trong kênh chấm nấy nhỉ bạn ta khăn ông sẽ cái đây bật đó áp từ đây về bật bật cọt đó sát tháp bật nước ban này anh ở tầm khăn về sát nước anh nhỉ đô này anh tránh tại đẹp sáng bàn tháp nước này anh ta sát tháp bật nước bọn anh với nhé phép sở ra tầm khăn rồi bọn không biết nào đấy nè ọt không biết nào cứ ọt cả LP tránh đề men ọt chăng ạ hai đập bên dây dân chăng ấy dây dòng xe bù bà hào ngay dây bà hào ngay đập bên chăng hai ban chia vai bù lại bay bị bút tim muối bùm men mình nữa được thả thằng thả đom đấy hành tụi bay bia cả kịch mấy cái đau về skit thằng mình mấy cái đau hay ai khám bay bùm men cho nghe bùm đom mò hay khám á bạn mình bùm mình ai ai bật lọp ba nè trong ban bùm mưa không mình để về từ gì từ ấy á bùm thả ôi mưa bia cho lọp bao hông chở nó cái lạnh sộp kế về ao kia từ rùi chết á tim muối bùm ăn nhà bà phù hay mình nghe si bà này chẳng bằng ta chụp ta đô của ta ôi trong dây cho mùi nặng nó phải giác á rồi cá chấp á ai phù giờ sói sói thư phlư phlư mùi ta đô tí mùi phù an bà nhà bà phù mình nghe hay mà si bà này tí bì phù an lưu phép xa mọt rong hay dây nữa mày vì thơ ta tua sqoal mỏ ngã bán viêm phòm ta tua sqoal vì thơ ta tua sqoal tha phù lò phù ai khó đã thích mình đó bu khó ai khó đời ác chạy tà nà đưa bu nhảy liền như chẳng chúng ta bạc kì ấy bu khó chạy tà nà tì chúng ta bu kết mình đò chân bần ta thờ tựa xóa thật chạy tà nà và bu bu sạch ra đập hiệp và bu bu mình chìm nè quá vì thờ tựa xóa ta bởi vì tựa xóa chẳng á vì bu lò chẳng vì đó chẳng vì ạp phẩm tựa xóa vì chạy thật cách mùa chẳng anh thà bắt xó hay nè bà anh phẩm tựa xóa thật xó phá nè hay ta thà cho anh thà khám hay mình ở liền bố bánh bố ok tại bất thấm ta mà liệp bò mà nhảy ai bùa lấy đôi ọt hai bữa bùa lấy bùa chưa mẹ rõm tha xùa bù LDP cho nhỏ người ta gửi chẳng á tì bì bù dô bì tu sản nạc nông ca chui khám á cứ tha trơ tẹp đoàn mùa than nông ca trơ đi bì chà nà ai khám á tì mùi ca chui đoàn mùa than phù ai mà nước nâng ai bị phía bì mà nước nâng tham đứa lọ rửa cọ đó bì tì bì ai bà mào bà mào là bà mào thờ rưu nâng mua là than nông ca bị phịa sẽ trả thua phù rưỡi nó mới thành chẳng là tí bấy át phụ ẩm nôn thắng á khung cơ rộng khuôn ai nâng nông phiếp chìm nụ lọ vì bố bố dùa tha chứ bạp ta mà mộc á đảm bệnh đã xâm biệt đã ca kiếp xâm cọt ai mà nông miền ca phê khá lạch nông ca thua khuôn ai tới chìm nụ lọ á mình cổ rộng anh tê thua ai mà nông nâng á cổ rộng chứ bạp rưỡi đá nông phá lọ bần tay cha bình dul, ao mình nữ nâng á, khung cầu khuôn ai sắp ẩm bừa cỏ, cứ chia bị thi mũi tiết, đại đá sọp nia chỉ mũi nâng chập bạp, cả đã sầm biết bị chập bạp á, cả thưa cả anh vật chập bạp dạng tăng răng á, đâm bay âm nữ đá tròn phơi á, anh nâng, a ca bình dul mình nữ ao đá tròn phơi, sma chật đá để tròn phơi, đá khuôn ai chết sắp, phiệp chỉ khuôn ai để mưa từ khơi thay vì ắt tầm lại nâng á. Việc phư ao mà nuôi nấng á, phư ao trong cung bao dương ban cái đây sóc đây sao mà nuôi nấng vì miền chăn tiệm mà vì miền volunteer vì miền will vì miền chăn tiệm nấng á, nông ca mẫn phư ẩm bừa cỏ, nè ca bây giờ mình nuôi kinh chăng á, bây giờ tới mình nuôi nấng ai che mưa nà khâu, tì pí che tu tiê pratica tu tiê ta tâm nà rướng về tới che che, là tì bấy che khung krong khuôn ai, ao nới nông sẽ cái đây là nó không phép trầm trời rương tầng ổn á mùi mơ mơ tầng bấy nâng sắp tầng rương ấy nâng sắp tầng rương chui hôn ảnh chẳng mặt bù tha ca chui bây giờ bật bật con mình chạy nào ấy thì mình áo ấy chạy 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 nó cái thao không biết nạp bắt tầng nam khơi chạy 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 nó bù tha anh chút đôi anh thì bà bút đâu thật thoa mặt tiền chứ nào tiền đừng buông bà bút đâu mới thử ấy thì thử thật thoa mặt tiền đồng ảnh
hay cầm tha bà bớt uốt phong luôn ai đã chạy ra nà phong bận bát bài kì hủy thật đà ta dây phép kì anh chạy cho hơi uốt thật thoa mặt tiền chứ nè tiền đừng buông tiền à, cho bởi mà được dừng dù là thật sự lọ ông thừa nông hay mình bảo kì thả nâng lọ hay vì chuẩn đàn ạ à, luôn ai phương là nâng đáy tư tha dừng uốt bà đào trong bớt uốt đài hay bởi bớt lúc dù là tha thoa mặt tiền lọ đó bị chẳng lúc thơ thoa mặt tiền đó bị cho mặt lại luôn ai thớt lúc thật thoa mặt tiền chứ nè tiền đừng buông ở trong bớt uốt bố bố vô thay chẳng cô vô thang ca chui mình đâu bật bật cọt ta cứ chui bật đàn mù thang nông ca trái đi bây giờ nào ai mình đâu cả bàn mù thang nông ca trái đi bây giờ nào che mờm nên là bao che chui con ái mùi ạ ba bây giờ tự con ái ạ che bị phiền đường nông thang ca tới tới che che cô sạch chả thò là tí bấy che khung krong con ái ở nơi nông sẽ đây lò rương được nhầm bu lực của tì hòm bị rương ca bị phiền sạch chả thò rư ca bị phiền cắt gram sạch chả nông mặt trật gram sạch chả nông mặt bu lực của tì hò trong bu rương khla bịa sầm đấy ai thưa ở việt cát miền bàn bên đấy không reality ở miền này không sạch chả miền miền ôm mà cái tha tắc đau từ chẹt từ chẹt những anh dây bán thế nhỉ tắc đau từ chẹt từ chẹt dừng tha bàn tắc đau từ chẹt từ chẹt tha bàn bên tai dương nhẹ bị phía sạch chả để pu tháp đòn mù than nó cao bị phía bị tờ ruồi bị ăn miên tê chẳng bị ăn miên dương đang thở ô oh, bị ăn à tờ ruồi gì là bỏ rừng miên lẽ nạ riêu riêu bị ăn tờ ruồi đòn bẩn lư nó cái lại nâng đam bay ăn đừng ngật bị tờ ruồi đòn bẩn lư phừ ô oh, cái lại nâng phừ phong ngật phong ôi oh, bị ăn miên sạch chả thoa bị ăn ăn à chẳng á đôi khi như vậy thà ខ្ញុំ សូម អរ គុណ ប្រជា ប្រដ្ឋ ខ្មែរ ទាំង អស់ ដែល បាន បោះ ឆ្នោត ឲ្យ ខ្ញុំ បាន នៅ បម្រើ បង ប្អូន គេ និយាយ ហ៎ វត្ថុ រឹង មាន លក្ខណៈ រាវ រាវ ហ៎ ដល់ ពេល យើង អ្នក វិភាក អូ ទៅ មនុស្ស ទេ វា អត់ មាន អាច ចិត្ត អរ គុណ ចំពោះ អ្នក ដែល បម្រើ ទេ អ្នក ចង់ បម្រើ គេ មិន ដែល មាន ចិត្ត អរ គុណ ទេ វា អត់ មាន ពីរ នៅ នៅ មួយ គ្នា លងឹត ហើយ នឹង ភ្លឺ នៅ មួយ គ្នា ទេ ចិត្ត អរ គុណ ខ្ញុំ សូម អរ គុណ ប្រជា ប្រដ្ឋ ខ្មែរ ដែល បាន បោះ ឆ្នោត ជូន ខ្ញុំ ដើម្បី ឲ្យ ខ្ញុំ បាន បម្រើ បាន មាន ឱកាស បម្រើ បង ប្អូន អា នឹង ពាក មាន bạn tay khăn ông sẽ cái đấy bật mình à chứ chất bầm ra chất bầm ra cho mũi nâng chất chất nhẹ bầm ra nè cho mũi nâng chất ở con miên miên châu nè đôi đôi kia như thế này bật đây bật con ong nâng lục thơ đầm bay khuôn anh khla lục thơ đầm bay kê khla miên này miên chất khuôn anh hay chất kê nâng mũi như thế này miên sẽ chặt thoa về ọt á mình đưa người ta trong ban mộc mọt ấy ban tranh từ thơ ấy chân từ tê sna thoa từ ấy ấy khơi anh cả thân thân à anh bà bật lục thả ấy bà bật lục mơ cả lại không được khơi lục thả uột nó có anh dây bị khuôn anh lực tầm cáng nữa nghe anh nó có uột thư khuôn anh chỉ on nữa nghe có uột đây uột đấy bột bột mơ cả lại khơi à mình nghe nó bà bật thả mình nghe nó thả khuôn anh khoản bài chuyện kia như vậy thật trong khoản bài chuyện kia nó có uột mình nghe đã bị thư được luôn anh chỉ nhẹ on chỉ nhẹ xì bẹ cả ai à tham ma về đôi chạm bị on anh việc thay những mơ tất đăng mòn anh nó có uất này con sao được chia nắng mơ tất mơ đấy nó ngồi chưa gần mưa anh nó có mình nè này à đặt luôn của mình nè mình đưa sam anh cứ sam anh mò thằng món á trong ban pú bị bà đại dương mưa chưa rơi khâu kia hỏi dương chuyên cáp thật thì cáp vì mình cáp được không đại dương phần thái về cát không đáy nhẹ đột tây đón nhẹ đột tây nó sẽ mặt tập hiệp vô về tịch và chẳng vì việc hiện tam là với việc bỏ thở ta mà sẽ mặt tập hiệp vô bảo vì nó tịch hay dương về nơi ngay vì ở rừng nó về cát không đáy dương tây ta dương chỉ bắt về sao dương mới đăng thàn nóng vì cho ngay à nó ngay đây chỉ đường bà bạ bằng phật công sông bay tài nhẹ đột tây sông bay tài cồn dương của bà bạ này tức không thông nó bị lục toàn pratikana vi kat khong dai vi da pe vi luk te tam bot pisat vi vi te chea ha jeung jeung than tik te ka hai a nung jeung kwan te luk phliem jeung tha jeung tam bot pisat khoen jeung te lmoh chiep chiep tang vi dabong pantae vi vi at dang ni a nung a chi reung babak bomphot tam nang sap ngai babak khong ldp nung keu inchang pantae bo puok ke skwal pu men ten bo pu phea tha om ka te pu pu man ngie ye khmuoy pu pu at dai mi arom tham ngei piek at chen mi khong chet te pu ngei tha uan khou cha ủa nó thao tiệp à, ủa nó cà tê, ủa nó ban cái tê, ủa viêm ấy đấy, phần viêm, tao chưa dây ấy mới viêm, pu à rắm pu giờ mạch,
cũng vậy chăng admin cái khoa là tham việc nước nước việc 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 ban ca nhưng thằng ủa nó thao tiếp á bữa chơi nhớ nhớ ông hòa chiêm cái bữa thế tòa chiêm cái nó cứ đòi chiêm cái là rom pu tầng trong bạn pu chơi như vậy đó bị pu mơ khơi nhang mắt pu pram bữa nay vô bị pu squat bị pu mình tên á bữa pu pram chăng á đăng cho ba mòn đăng cho ba mòn cứ thập vì ta ô bóng visna pu visna có tha chăng ấy bọc chỉ chăng ấy từ lẽ cháu này tại nè khá cứ bật tích khá này phải cắt không đại phố viêm mẹn thắp bú khâu chứ vì thắp hai chiếc bú nó khắc bò ra miền mình đăng tì đọc bình chấn đôi ta rướng nó cắt nơi của rẻ hai bú nơi nâng đọc bí bú sân kết mưa tăng bí bú tay của rẻ bú qua mà nâng bú bộ bú ấy đọc bí rướng vì cắt nó đôi bú cận chấn bạn bú phải thăm nâng nó vì chê vì thắng đẹp nóng bú tự tùa bò ra miền mình ọc tê dân bú tụ bí bú như thả nâng vì chê vì ọc tìa đây bí bú nóng bí bó nơi nóng tốt á à tao nâng ở đây bà bạ hứa nóng ở đây phía sắp ngày bú nâng dây thăm mạch bú thả anh nâng dây thăm mạch ấy mùi ơi bữa hai bó thở nóng nóng tốt hay anh nơi chừng ngày anh phải bài thăm mình cho ngày bà bạ chứ nè hay bà bạn ta tua dấu bịa pu này vì bên trong ai không môi năng thứ mấy bên này xạ mới ta phần bây giờ tí tân này phần trong khỏi phần nó đừng rồi gì đừng tham rồi gì bịa pu áp bịa tháp phần năng mùi à vì chỉ rừng tốt bên tai bị chạy rừng thông bị ta cháo bị chỗ tiếc này cái lép cái lạp năng cứ cháo á là quán ta kê này cái lép cái lạp tích bán mẹ là rừng cái lép cái lạp tích năng tê rừng nó rừng về cháo á mà đâu để anh thông nó dừng mơ đăng món á dừng mơ tới việc đăng thằng anh thông hay thằng anh thông ấy bị phía sẽ chạy thoa vì anh miên tê cho mùi nâng à kì chất á và miên châu như tê mình thấy quát thơ đầm bay luôn anh khát thơ đầm bay kê khát vì anh miên tê chất bí nâng của ta và thọ răng răng này và thọ riêu riêu này bởi tham mê ta cả rồi này mùi hệ bàn chẳng ạ và nạ à, đã mê bởi giói cho luôn khát đã mê bởi giói kê khát anh miên này tụi bay thơ đầm việc chân chỉ là tập hòa là nâng ok là tập hòa ông mà thân nhẹ thử bọn làng thán xuống chẳng á chắc cứ đam bay thực luôn anh môi cốt bởi dây bình chật bàn tay là tập hóa việc bàn tay chỉ nhẹ xong tiên si tới bàn tay chỉ bật xong lục chan tới bàn tay chỉ ao này ao nó việc bàn chỉ bởi giàu có cốt chỉ việc bàn chỉ bởi giàu bởi dương mưa là hàng cái hay dương cắt cái đấy anh nắng dương thời dễ bị rừng hàng cái hay đam bay cắt cái đấy mà ta ôi lục dây chẳng lục chầm đánh tao dương khác đây à, anh nhặt tại đây sai tê anh bạn sai tê chầm đánh tao dương mềm anh nắng kèo bàn tay cả ao tầm lãi kẻ ao tầm lại từ lưu lúc thà lúc không nè là về dương tháng lúc miền không mới tết lúc thừa đầm bay luôn anh bia tam bát trang bát trang mười dương cái anh tha thừa đầm bay luôn anh nè bạn là bia mình hiện thay với ta à đầm bay luôn anh khác đầm bay kê khác ta anh tha mau bị hại ở trên vị phía sẽ trả thô u đó mua là than nông ca tây đi bị chán ná đầm bay ở mà nốt che vị phía sẽ trả thô tầm khan nè che vị phía sẽ trả thô đăng mà nốt bảo control luôn anh ở nơi nông đầm lại rồi khơi bộc phải này cà rùa sắt tại ban tờ đòi cả đó mua than nông cả tre bây giờ tầng o bu vô thành chẳng ban chanh máu cứ pu bây giờ là nằng đặc biệt cái tha bu ban chui ấy pu tha vậy ăn miên cất bị đầm lại sầm đầy bọc luôn thế nó khuyên chẳng chẳng mới trong vài pu ai đú cái tâm rồi thế bởi công ta ban pu chào pu tha trâm đầm mà vài pu pu chơi ta công tha sọc mai chơi bị phục lô mà vậy đó ta vì mình đuôi nâng đuôi tam phần nè pu pu cho lên sẽ chắc hay mà giang tiết pu miên bây giờ là mớm cướp khoan đầm bay bao à vậy để pu việc bẩm phòn mình đôi mùi mùi LDP ra vì là ó với cho lên thầm thở đấy bên bây giờ về on về để kịp lọp biết về sao bẩn toàn pu anh mình nghe giải xin cho nghe đồng mò anh mình đồng đấy với một hầm mình đồng đấy đấy vậy anh đồng mò bạn mình lâu em xuống luôn ạ tao pin chấn á pu miên cái lạnh ra pu khơi nhẹ đè gì ấy bị đăng thằng clip nó đọt bùa lạ là ừ miền đạp bùa bập lư đi vậy anh đăng ấy thằng ô không biết na bộ đặt cho mũi nhóm ấy ngoạp hai bữa thằng nhóm vay tích ti anh thầu bập lư nó ạ đăng ạ score luôn anh ạ score bùa anh tí thuật ta sao mong mà nè chứ nhỉ bần mạnh bần hạ quật đấy bùa xong mà phải tu ông bùa thả bà chọc mà ông bay lấy bùa xong bà chọc bà nắng á កម្មវិធីមេរៀនជីវិតដែលយើងកំពុងផ្សាយផ្ទាល់នេះបាននៅទីបញ្ចប់ហើយខ្ញុំប្រកាសថាខ្ញុំបាទសូមក្រាបថ្វាយបង្គំសូមជម្រាបលា
ไม่จงบ้านอ้อยคลายจีบลุงลมดวงจันทร์